Continuando cu mas informacion den e caso di Mitch Henriquez, nos ta akinan na Cas di Aruba caminda cu nos ke tende tambe di nos Minister Plenipotenciario di Aruba algun aspecto di e caso aki. Manera tur hende ta na altura, awe Ministerio Publico a entrega famianan e curpa y tambe a saca un relato en cuestion di e autopsia cu a keda realisa riba curpa di e difunto. Con Cas di Aruba a bay om cu e situacion aki mirando cu ta un Arubiano cu tabata den pleno vacacion aki na Hulanda? Si, bon, na prome instante naturalmente ta un noticia cu ta dal hopi duro, pa motibo cu ta un yiu di tera, di bo mesun patria, algo ta sosode cune, pero den forma con el a sosode ta haci'e pio, cu bo ta experienci'e hopi mas traumatico. Pero nos ta kere cu na prome instante nos a bisa miho nos haci duro y percura cu nos por tey pa e famia. Nos kier tey pa e famia pa yuda nan, sostene nan den ki forma cu ta posibel. Nos ta pensando primeramente ora aki den e asuntonan practico cu nos kier yuda nan. Nos kier yuda nan pa repatria awor aki e curpa den un forma corecto pa asina e por bay Aruba y nos kier percura cu na Aruba un entiero bon por tuma luga y esey ta loke nos ta enfoca riba dje. Nos ta aplaudi cu ya caba tin cierto conclusionnan di e investigacion ta wordo duna via Ministerio Publico. Nos ta kere cu esaki ta bon pasobra cu e ta mustra cu e berdadnan cu tin ta sali na cla. Ta loke nos kier. Husticia por prevalece na momento cu berdad ta bin dilanti. Nos kier pa delastro un detaye for di inicio te na fin, te despues di fin cu e bus a bay, nos kier pa worde investiga bon. Mi ta comprende cu municipio di Den Haag tambe ta cubriendo gastonan pa e curpa bay bek Aruba, esey ta berdad? Municipio di Den Haag for di prome instante a Bin dilanti i bisa nos kier sostené e famia aki, nos kier tei pa si nan kier papia ku e burgemeester di Den Haag, nos kier tei pa si nan mester di ayudo den kualkier otro forma pa papia, pero tambe den e parti práktiko nan a konfirmá esei, nan a rekonfirmá esei diferente biaha, nan a puntra mi sigurá e famia Ku nan ta bai yuda tambe den kubri gastunan. Ku Korpschef a tuma kontakto ku Kas di Aruba, entre otro ku señor Minister. Esaki ta bèrdat i kiko ta ta di e kombersashon ei? Sí, mi mes tambe a buska kombersashon ku nele pasobra ku e susedido a susede Djasabra anochi y nos a bin den contacto djadomingo cu nan. Nos ta haya cu esaki mester ta diferente, e mester ta na mes momento cu nos a bin den contacto cu otro, aunke cu mi ta compronde si, pasobra den e caso aki e investigacion for di prome instante no tabata den nan man mas. El a wordo saca for di e departamento di polis y esey tambe ta algo cu mi tin cu keda subraya cu e ta algo bon cu ta Rijksrecherche ta haci e investigacion aki. Nos mester awor brinda nan e tempo pa nan haci e investigacion rigoroso pa asina nos percura cu tur otro hecho cu a tuma lugar por sali na cla. Bon, un cos sigur, ami ta pensa riba e famia. E famia mester di trankilidad, nan mester di nan nan pas di mente awor aki pa nan por reconcilia nan mes cu e perdida grandi cu nan a haya.